Nous sommes aujourd'hui lundi 3 janvier 2022 et je suis très heureuse de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Mais avant tout propos, permettez-nous de vous souhaiter une bonne et heureuse année et surtout que la paix revienne au Burkina Faso. 3 janvier 1966, 3 janvier 2022, cela fait 56 ans que le soulèvement populaire a renversé le régime du premier président de la Haute Volta, Maurice Yameogo. Les syndicats s'étaient radicalisés en son temps contre Maurice Yameogo face à la mauvaise gestion du pouvoir, mais aussi la réduction des allocations familiales et la réduction des salaires. Le droit de grève avait même été supprimé. C'est le 3 janvier 66 qu'une mobilisation d'environ 50 000 manifestants a provoqué la démission de Maurice Yameogo. Et justement, sur le soulèvement populaire, l'Union d'action syndicale UAS du Burkina a commémoré l'anniversaire du soulèvement populaire de 1966 qui a fait chuter Maurice Yameogo. L'UAS a organisé un panel ce matin sous le thème Contribution de l'Union d'action syndicale à la défense, la promotion des libertés démocratiques et sociales des travailleurs. Au cours de ce panel, les responsables de l'UAS ont exprimé leur satisfaction des acquis engrangés depuis 1966 par les syndicats. Les jeunes du Congrès pour la démocratie et le progrès, CDP, de l'aile historique ont rencontré le vice-président du CDP, Achille Tapsoba. Ces jeunes ont voulu comprendre pourquoi cette division au sein du parti, pour que l'on parle de l'aile historique et de l'aile futuriste. C'était l'occasion pour Achille Tapsoba de répondre aux préoccupations des jeunes. Il a indiqué qu'il ne s'agit pas de bagarre, mais plutôt d'une divergence profonde sur la question de la mise en œuvre du respect et de l'application des dispositions statutaires et règlements intérieurs du CDP. Selon Achille Tapsoba, Eddie Komboigo n'a pas respecté les orientations du parti, car le dernier mot revient au président d'honneur. Et sur ce point, Blaise Compaoré, président d'honneur du CDP, a souhaité le report du congrès, chose que Eddie Komboigo n'a pas respectée. Le directeur général par intérim de la Sotraco, Issaka Ouedraogo, a indiqué dans une note d'information que tous les comptes Orange Money Sotraco sont suspendus. Rappelons que le 21 décembre dernier, le directeur général de la Sotraco, Pascal Tenkodogo, a rendu sa démission. Il était même accusé de mauvaise gestion. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Le flash info en mooré, c'est pour tout de suite avec Soumaïla Arabo. Baraka pʋʋs n be ne yãmb fãa n get Savane TV wakat kãngã d be yʋʋm paal pʋga d kota Wẽnde t'a gãneg Burkina Faso laafɩ la barake yãmb fãa ne tõnd fãa vɩɩmã wotone. D sãn kẽ d kiba koeesa pʋga, d na n wilga yãmba tɩ yaa yʋʋm 53 wotone président Maurice Yameogo naamã sẽn lʋɩ. Wilgame tɩ yaa janvier kiugu rasma tãabo 1966 yʋʋmdã la yella maan wotone. A yellame yaa syndicat rãmbã ne Maurice Yameogo naamã sʋka la wʋm t'a pa zĩnd wotone, bala tẽngã taoor soaba b wa n yi nasa tẽnga n wa n wilg tɩ bãmb na n booga wa kiuga yaoodo wa zagsã rãmba kambã ne pagba yaood n be sécurité sociale wã, la b na n leb n modgame tɩ wa gẽega ra leb n zĩnd tẽnga baa ye. Yaa wakat kãnga la syndicat rãmbã na n wilg tɩ pa sake tɩ karen-biisi naag mosã tɩ politik taoor dãmb me naage tɩ b na n lubi président Maurice Yameogo naamã janvier ki rasma tãabo 1966 yʋʋmde waoogd kaane yaa neb sõor sẽn ta 250 wotone la sẽn na n yi n lubi naamã. D sãn kell n yals zĩ-kãnga, syndicat rãmbã n da zĩnd taoore n na n lu président Maurice Yamboues naamã rẽnd b maana tẽegre rũndã yibeoogã waoodg ka ne Bourse du travail wa wotone. Tʋm-tʋmba zakẽ wã b wilgame tɩ b maana sõsga n tũudi ne syndicat rãmbã na n tũ so-bogo n na yɩl tɩ naamã sake tɩ tʋm-tʋmba tara sore n tõe n gẽ wotone la b tar sore n tõe n zẽgs koeese tɩ b sũurã pa noome. B wilgame tɩ bãmb na n kell n gãda b sẽn zab ninga momo ninga 1966 n tãag mosã wã bale bãmb gesame tɩ a nafa wʋsgo a kɩtame tɩ naamã buud toɛ-toɛya sake tɩ syndicat sũur sãn pa noome a tõeme n gẽ. D sãn kẽ politika pʋga, d na n wilga yãmba tɩ CDP kom-bi-biisã bãmb ne parti wa ne ning sẽn zãada naamã nananda Achille Tab soaba b sega taab rũndã yibeoogã Sénaza zakẽ wã waoodg kaane wotone. Yaa wakato Achille Tab soaba n wilg tɩ yaa bãmba n zãad CDP wa parti rũndã bala b laka Eddie Komboïgã n na n wilgi kom-bi-biisã pa wʋm taaba n tik bũ-ninga. B wilgame tɩ pa zabre yaa pa wʋm taab n tũud ne a Eddie Komboïg n pa sake a Blaise Compaoré n yaa parti wa waood taoor soaba n dat bũ-ninga wã. Yaa rẽnda tɩ b wilgi tɩ sẽn yaa wotone wã yaa bãmb n na n soog parti wa mosã n soglge wa congrès sẽn wat poorẽ tɩ président Blaise Compaoré n yaa CDP parti wa waood taoor soaba b kosame tɩ b targ congrès wa t'a Eddie Komboïgo tõdge. Yaa rẽ me la pa wʋm taabã yẽgre. Bed kẽng Sotraco mosã n tɩ wilg yãmba tɩ ne ning sẽn deega Sotraco tʋʋm noorã n gete mobilsã kẽna yelle wagd kaan wã wotone tɩ nin-buiidã paam kẽnd faa-faagã a Issaka Ouedraogo. B yiisa noor n wilgi tɩ compte Orange Money rãmbã n yaa Sotraco n sʋ wa fãa b yalsa b tʋʋmã sẽn na nanda tɩ bale goam n na n be beene. Tẽeg yãmba tɩ ne ning sẽn da be Sotraco tʋʋm noorã taoorã, Pascal Tẽn-kodgo, b sigame n bas b tʋʋmda wotone décembre kiuurã sẽn 31 sẽn looge t'a Issaka Ouedraog reege n zãad nananda. Bãmb me rao ne na yɩla tɩ zãmba koees n yit beene wã kolg weoog wotone. A Pascal Tẽn-kodg sẽn wa n na n looga tɩ tʋm-tʋmba gomdame tɩ zã-sõng ka be Sotraco tʋʋm noorã pʋg ye. Y bark pʋʋsem be ne yãmb fãa wẽna leb n kõd wakat tɩ leb n paam taaba Savane TV. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso.